Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre transmission hebdomadaire des informations d'Arutz 2, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios d'Arutz 2, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. אני משה כחלון, נפתלי בנט, אריה מכלוף דרעי, בן עליזה לבית ארנולד ומנחם בגין, מתחייב כחבר הממשלה, כחברת הממשלה, למלא באמונה את תפקידי, לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כחברת הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. Ainsi se terminent les élections de 2015 et en commencent peut-être de nouvelles. אני מתכבד לפתוח את הישיבה הראשונה של הממשלה ה-34. ראש הממשלה יפתח בדברים. בבקשה, אדוני ראש הממשלה. תודה. למרות כל התלאות שהיינו צריכים לעבור כדי להגיע לרגע הזה, אני עדיין נרגש מהמעמד. Épuisés et amers, 18 hommes et 3 femmes sont arrivés en pleine nuit à la salle de réunion du gouvernement. La moitié d'entre eux sont nouveaux, 40% sont séfarades, un quart est religieux, et il n'est pas sûr qu'un seul d'entre eux croit que cela tiendra longtemps. Aller-retour après aller-retour, le président et sa suite sont allés à la Knesset. La prestation de serment du gouvernement israélien s'est fait attendre et la formation de la coalition a ressemblé à une vraie lessive. Au début, le Premier ministre a séché ses ministres, ils l'ont ensuite essoré. יולי, מה עברתי אתמול עד 3 בבוקר, אתה פשוט לא מבין. אלקין, באיזה עוד מתחיל המשחק? האלף. טוב, סטופ. קוף. יצא לך קליטה. אני יודע שלא רצית, אבל זה מה. Alors qu'on plaisantait au comité de pilotage de la Knesset, il manquait encore 2 noms sur la liste de Netanyahou. Proches sont déjà arrivés à la Knesset et ils craignent de découvrir, comme Sonia Pérez à l'époque, qu'eux aussi sont venus au Parlement pour rien. À ce stade, sur le papier, le gouvernement n'a pas encore de majorité. Et celui qui doit créer cette majorité ne savait même pas que c'était son rôle. Quelle ironie que l'homme qui arrive au dernier moment pour fournir une majorité au gouvernement est celui qui passera immédiatement de la table du gouvernement au strapontin du Parlement. עצוב לי על השתלשלות הדברים בענייני, אבל כפי שאמרתי, עוד יהיה הרבה זמן לדבר על אופן הקמת הממשלה. כרגע אני באתי לתמוך בממשלת הליכוד, ומה שחשוב זה שמוקמת ממשלה חדשה Une coalition étroite et hostile entamera sa lutte de survie dès la semaine prochaine à la Knesset. Alors qu'en plénière, on faisait la fête avec les nouveaux ministres, celui qui est responsable de la configuration anorexique du gouvernement n'est pas resté 1 minute de plus après le vote. Il estime de toute façon qu'il y aura une autre prestation de serment dans 1 an après de nouvelles élections. Ce n'est pas la première fois qu'un appel à la légalisation des drogues douces est à l'ordre du jour. Rien ne s'est encore produit, mais le fait que c'est le chef de la police qui a évoqué la question et appelé à réviser la politique en la matière fera peut-être la différence. C'est arrivé précisément lors d'une visite du commissaire Yohanan Danino auprès d'élèves de Beth Shemesh. Danino, en fin de carrière et dans une atmosphère de fin de formation, parle librement et raconte une conversation qu'il a eue avec de nouveaux députés la semaine dernière. שמשטרת ישראל, ביחד עם מדינת ישראל, תבדוק ותבחן את העמדה המסורתית שלה. Jusqu'à aujourd'hui, la loi d'État d'Israël interdisait l'utilisation de drogues, y compris les drogues douces, à l'exception du cannabis à des fins médicales. Cela a commencé par quelques dizaines d'autorisations de ce genre et atteint aujourd'hui plus de 20 000 comme celle-ci. Tout le monde comprend qu'on a affaire à une sorte de bluff à l'israélienne. אני לא רוצה שאנחנו נגיע למצב ההתרה של הקנאביס תהיה דרך הפיקציה במובנים מסוימים של ההיתר הרפואי. L'un des nouveaux députés qu'a rencontré le commissaire Danino la semaine dernière est le député Yinon Magal qui, la veille de son élection, s'est exprimé ainsi.
סמים, עישנת? כן. עישנת. מתי זה היה? בעבר, אתה יודע, קרה. פחות או יותר זמן של ההתנסות האחרונה שלך? Maintenant, le député Magal raconte que le commissaire Danino et lui-même se sont mis d'accord au cours de la rencontre sur une esquisse possible d'abrogation de la loi. אנשים שהם שומרי חוק, שהם עושים מילואים, שהם משלמים מיסים, שהם אנשים טובים, אזרחים טובים, שצורכים לשימוש עצמי פה ושם קנאביס רפואי, לא יופללו על כך. כלומר, אם יעצרו אותה עם כמות קטנה, זה לא תהיה עבירה פלילית. בניגוד לעבריינים, שתקופה מסוימת זה כן יחשב להם וכן תהיה כאן רישום פלילי. Gil Kopach, bien sûr, acclame aussi le commissaire Danino. כבר הוכח שמריחואנה היא לא השטן, סיגריות ואלכוהול הרבה יותר חמורים ממריחואנה, ובכל זאת הם חוקיים. אז הגיע הזמן די להפליל את מיליון אזרחי ישראל. Mais cela n'a pas été facile. L'opposition à la légalisation des drogues douces s'appuie sur des études et des faits scientifiques relatifs aux dégâts qu'elles entraînent. זה סם ממכר שיכול להוביל להתמכרות חזקה יותר. התמכרות זה מחלה מאוד קשה של המוח, ומאוד מאוד קשה להתמודד איתה. היא מובילה להתנהגויות אובדניות, להתנהגויות agressives. Et si cela ne suffit pas, le commissaire Danino lui-même raconte une rencontre avec le chef de la police de Hollande, le premier pays qui ait légalisé les drogues douces. מפכ"ל אמסטרדם סיפר לי שהם הלכו רחוק מדי. הם הלכו רחוק מדי והם עכשיו מנסים למצוא דרכים לפקח קצת יותר. Ainsi, pour résumer, Yohanan Danino a certes laissé entrevoir aux amateurs de joints la lumière au bout du tunnel, mais il semblerait que le chemin qui reste à faire soit encore long. Bientôt, ils seront sur scène. Dans la matinée, les commandants de leur base leur ont demandé de participer à la soirée Adopter un soldat, organisée par l'Association pour le bien-être des soldats afin de représenter les soldats isolés de Tsahal. Eux, ils sont simplement heureux de sortir quelques heures de leur base. I know you're all excited. I'm excited also. As you might know, and probably you'll also feel it in your heart, your children are 10 minutes away from you. L'une vient des États-Unis, celle d'à côté de Biélorussie. Il y a une femme d'Argentine, une du Mexique, une autre de Turquie et même une venant d'Inde. Elles ne peuvent pas parler entre elles, mais ce qu'elles éprouvent maintenant dans leur corps, leur âme, est probablement similaire. Elles sont toutes mères de soldats isolés. Le fond de l'amitié les a fait venir en Israël pour qu'elles puissent, dans quelques instants seulement, enfin voir leurs enfants. I haven't seen them in 15 months, so I'm very happy to be here today. I imagine lots of tears and a really big hug. That's what I'm looking forward to. Estoy feliz, emocionada, muy ilusionada con verlo y besarlo, abrazarlo y darle un beso es lo que hace mucha falta. Ingay tutua na tua yang ina, anyo lai ho kaya zile, hitan hi, hitabanga hadi ponte tiwa sailis. חייל רגיל בחיים הוא לא יבין מה זה להיות חייל בודד. כשאני לא בצבא, אז חוזר ואף אחד שמקבל אותך. גם קשה להיות פה בלי הורים, בלי כלום. Lorsque les enfants apparaissent à l'écran, elles ne les voient même pas. Lorsqu'ils montent sur scène, le signal est enfin donné. חיילים יקרים, בהתרגשות גדולה של הורים, יש לנו ולקרן לידידות את הכבוד להזמין לבמה את האימהות שלכם. מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב. מלך החיות או מלך ההרים. Et ce n'est que sur scène que nous découvrons que Laura a 2 soldats isolés à Tsahal. Estoy feliz por ellos, están haciendo lo que les gusta, están cumpliendo su sueño. Yo angustiada, pero feliz por ellos. שנה וחצי לא ראיתי אותה כבר. עכשיו זה מוסר, פתאום יש לי אימא בארץ, ועכשיו אני מרגיש כמו חייל, כל חייל בצה"ל. כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, מלך העולם. מה זה? זה הבאתי השבוע מבית ספר שילדה בת 6 או 7 עשתה על עוזי.
מה, את אוספת את כל הדברים? יש לי אוצר עצום של דברים. אבל lama חשוב לך לשמור את זה עדיין? כי אין עוזי. אלוהים שלי, רציתי שתדע. Un peu plus de 10 ans après la mort d'Uzi Ritman, les cahiers originaux comportant toutes les chansons qu'il a écrites et composées sont restés parfaitement ordonnés comme Uzi l'aimait. הוא היה סופר מסודר. יש פה למשל אלוהים שלי, הדף המקורי. לטעמי זה דף של למעלה מ-35 שנה. אתה רואה חום כבר, הוא כבר כולו דהוי. ועוד המון שירים, לחיים משה, שיבי תבורי. עוד סיפור אחד של אהבה. Le 8 juin, un jour avant la date à laquelle Uzi aurait dû fêter son 63e anniversaire, l'orchestre philharmonique se produira en concert et interprétera ses chansons au Palais de la Culture. Jimmy Tavori, Ronnie Daloumi, Kobi Aflalo et bien d'autres interpréteront les merveilleuses chansons écrites par Uzi Ritman au cours de sa vie. אני מרגישה שבן אדם הזה השאיר מעבר לשירים ומורשת מוזיקלית, הוא השאיר איזשהו הלך רוח של משהו נעים, של יצירה, של חופש, שיוצרים באהבה ויוצרים בטוב. Chacun a sa chanson préférée d'Uzi Ritman, mais c'est en l'honneur d'Ido Ritman, son fils, qu'il a spécialement écrit une chanson qui deviendra un mythe. אז אני נולדתי לשלום שרק יגיע, אני נולדתי לשלום שרק יבוא. כל הופעה שהייתי רואה את אבא שר את השיר הזה, הייתי דומע, לא משנה באיזה גיל, לא משנה באיזה הקשר, כי זה שיר שהוא יוחס להסכם השלום עם סאדאת, עם מצרים, אבל הוא במקור נכתב לרגל הולדתי. De son vivant, Uzi Ritman rêvait de se produire avec l'orchestre philharmonique. Aya, sa veuve, est convaincue qu'Uzi sourit de là-haut à l'approche de la soirée organisée en l'hommage de son œuvre. היה לו קצת רצון שיותר יתבלט, יותר יושמע בתקשורת לעוזי. ולהיות מושמע בהיכל התרבות עם הפילהרמונית, שזה וואו, וואו. אני חושבת שזה פסגה, זה שיא. אני נולדתי לשלום שרק יופיע, אני רוצה להיות ברבור. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Time, préparée à l'intention des amis du KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.